Сери отын ортотунан сылжыбыт өстөөх кимен киритин утары оқсон тыынна харгилден келбит 12 корсун саллаат ойур кахайстыбытын терилтетигер үлелен аспыттара. Отут түйет сылустата бу терилтени салайбыт Егор Михайлович Семенов бу жаройдары кытта бир кемге үлелен алтыхан аспыт жоллох. Бу жоннор уроталарынан диен осынан үрдәк өрүнняң багаятылар. Кыратта кыра жабат. Итинник ажака дайрига жамрандар өйдөрә дагыра дагы улагалык токто деп курдук. Алдар келбеп курдук. Бир деле корсун бойыттарын албана аттарын ветитер ыччаты патриотической тыыңа иитер сыллах ойур кахайстыбатын 10 айылга харыстыбытын лехеттери терибит булжанын тыга көрәкте хилергер улус 12 сколатыттан 16 хаманда кытта келле. Булжанын тыгден аттан хама херигеттен биге бойыттар бит сакалар бергени таштыдан биллерлер да анан манны тыгы бияга бу манны сылга хамай тоостох кине ханаллар хөптү бер Күрәкте хедияны бен. Корортос кулатын 8 кылахан өренәчите Сайына Константинова республика чемпионы. Булжанын ыты курдук кырагы харагы түрген чапчу туттуун эрер көрүнгө эхете угуйбута. Отон эхабиним сирередим. Бастан сирам барамын ып бар шейете. Нек мишен хегер келер дамде. Ол кентен жарыктанар болбудум. Алтыскаста. Күрәктеһи түмүгөр ордук жарыктаагын табы тарса табылын көрдөрөн Корортос кулата бастыгынан аттанна. 2 месте үөһэ бүлүтәгы 2 нөмердәк, үсүһү 3 нөмердәк осколалар ылылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, үөһэ бүлүү.